Assalamualaikum semua dan selamat sejahtera. Hari ini kita dapat laptop HP. Customer itu cakap laptop dia ini sangat slow dan bateri dia pun rosak. So kita rekomen dia untuk upgrade ke SSD. Jadi kita buka dia punya cover belakang dan tengok dia masih pakai hard disk. Jadi ini SSD, kita kasih ganti itu hard disk. Kalau kamu tengok masa yang saya buka nih laptop, banyak semut di dalam. Nah, ini memang pantang untuk motherboard. Ini SSD 56GB, ini yang kita akan masukkan ganti itu hard disk. Ini pula dia punya bateri baru, yang bateri sebelum ini rusak. Oke, SSD sudah masuk dan boleh sudah format. Driver installation dan selesai update driver semua, barulah cek keyboard, cek audio, cek office, cek semua lah yang sudah diinstal, double check. Oke. Nah, sekejap sih ya. Nggak payah tunggu. Iya, Pak. Kau tunduk, kau tengok di atas, on sudah dia. Begini baru ya. Ya. Oke, sudah kan? Ya, sudah. Oke. Siap sudah kan? Ya, settle sudah tuh.